Hab ich mein Mann do stehe losse? Vun Lina Sommer. Es führt die Madame Kontrolleur dagtäglich ihrn Mann spaziere. Er is e bissel alt un schwach un kann sich nimmi so recht riere. Sie nimmt en in die Läde mit un b'sorgt debei ihr siwwe Sache. Er wart geduldig uf sei Fra. Was will er dann ach weitermache? Heit kaaft se sich e neies Kleed un is devun ganz durchenanner un laaft, dass se viel Auswahl hot, vun eem Geschäft enei ins anner. Weescht, uf en ganz moderne Stoff, do is se halt gar arg versesse un hot vor lauter Mischtercher wahrhaftig ihrn Mann vergesse. Un wie se's merkt, rennt se zurick: „Ihr liewe Leit, ich mach kä Bosse“, un ruft in jeden Lade nei: „Hab ich mein Mann do stehe losse?“